Luar biasa. Bapak, Ibu, saudara-saudara penonton, kawula muda patut diberi jempol kepada mereka, jempol sebanyak-banyaknya. Ayo. Sipahutar, negeri Sipahutar yang terkenal dengan nenasnya. Di desa Nenas ada ternyata suara emas. Sonang do rohangki, dung rap Jesus, tangiang di olonan Sipalua. Sipata do olo, ganggu nang roha, ro pikiran i. Bapak, Ibu, saudara-saudara penonton setia di channel Palito na Metmet, selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Selamat Minggu Advent na parpudi, Minggu Advent keempat. Hari ini Minggu tanggal 24 Desember 2023. Hari ini kami akan melayani di Gereja HKBP Parsaoran na Uli, Resort Sipahutar Selatan, Distrik 2 Silindung, Tapanuli Utara. Ini kami baru berangkat, mau keluar dari Kota Tarutung menuju ke Jalan Sipahutar. Kita akan menaik ke arah Sipahutar. Nah, kita sudah sampai di persimpangan. Ini ke kanan, oh, tu Jalan Pahae, dan ke kiri ini ke Sipoholon. Dan kita ambil jalan lurus di perempatan Hutabarat. Kita menaik ke atas. Nah, hamuna angka dongan na di pangarantoan, na di parserahan, apa kabarnya? Semoga baik-baik saja di penghujung tahun 2023 menyongsong Natal, malam Natal, nanti malam, malam Natal. Dan besok Natal pertama, pesta parjolo, tanggal 25 Desember. Jala hari Selasa, pesta Natal paduahon, 26 Desember. Nah, on ma dalan tu Sipahutar. Jalan ini baru saja diaspal ulang, sudah direnovasi, tampak jalannya sudah mulus. Sipahutar terkenal dengan nenasnya, seperti terlihat pada video ini. Di sepanjang jalan yang kami lalui, terlihat banyak kebun nenas. Dan gereja ini juga katanya dikelilingi dengan nenas. Mari kita lihat nanti kenyataannya, apakah di sekitar komplek gereja HKBP yang akan dituju banyak nenas. Nampak dah, sana, gereja sana, sana, apa? Di depan sana ada terlihat gereja, tampak dengan menaranya di pada ujung menara atap biru. Nah, apakah ini gereja HKBP Parsaoran na Uli? Mari. Apa lagi negeri sini? Wujud tunggu. Security. Ya. Nampak spesifikasi di badan menara ada logo. Logo itu adalah logo HKBP. Tapi mari kita pastikan. Mari kita pastikan, kita akan menuju ke lokasi ini. Nah. HKBP Parsaoran Nauli. Betul. Halo Bapak Ibu Saudara-saudara penonton setia di channel Palito na Metmet, sungguh luar biasa sukacita di desa. Atik pe di huta on alai las ni roha, botul-botul las ni roha na sumurung sadari on hari Minggu tanggal 24 Desember 2023. Nunga pajumpang be hita dison dohot angka ruas ni huria dohot angka parhalado ni HKBP Parsaoran Nauli Resort Sipahutar Selatan. Iya, Mang. Simanjuntak. Sude ma hita horas-horas. Inang, boru, boru Pakpahan. Inang, boru Simorangkir. Ompung, sude tu hujalang jolo. Boru Simanjuntak. Amang, Tampuk na Bolon. Nah, Tampuk na Bolon. Horas ma, Amangboru. Horas lah. Alai masih tulang-tulangan ma hita. Tulangku do ho. Ah, marbalik-balik ma. Boru Silalahi do na tubuhon au. Oh, nah, horas ma, Amangboru. Horas, horas. Inang. Au boru Barasa, Mang. Boru Barasa. Iya, Mang. Ise dope na hujalang? Hujalang. Soma, Mang, soma, soma. Tampuk na Bolon i. Amang. Tampuk na Bolon. Nah, hamu na angka dongan, kita saat ini bertemu di depan gereja ini, di jolo ni gereja HKBP Parsaoran Nauli. Nunga angka amanta ni Andorang so hupangka hami parmingguon. Mauliate ma di hamu angka pangaranto na adong di luat parserahan i, tarlumobi ma ruas ni hurianta na HKBP Parsaoran Nauli na adong di Lobutolong. Parjolo horas ma di hamuna amanami inanami pangaranto, ianakhon ni hurianta on. Anggiat ma hipas horas. Tarlumobi ma di na laho mandalani hita di taon na buruk on. Boi hita tolhas tu taon na imbaru. Tarlumobi ma di na marnatal, di na marayahon hita di pesta hatutubu ni Tuhanta Jesus Kristus, di bagasan dame dohot holong ni Tuhanta ma hita. Iya. Bapak Ibu Saudara-saudara penonton setia di channel Palito na Metmet, terkhusus kaula muda. Mari mendengarkan suara emas dari daerah Nenas, Sipahutar. Suara merdu ini, angka remaja naposo bulung di sini, on ma HKBP Parsaoran Nauli. Naeng mangendehon sada enda pujian dari remaja naposo bulung. Silakan. Hasangapon ma di Tuhan siparholong roha i, ala asi ni rohana na manongtong i. Paluahon hita sian haholomon i. Taruli pasupasu sondang hatiuron i. Tung hasayuli do parsaoran ni huria i, sai sitiruon angka pambahenanna i. Sai siurupan ni sude ulaon i. Suang roha ni Ia tung adong siluluan, sai dapotna ma i manang dohot sijalahan, sai jumpangna ma i antong taulama, angka na denggan i antong taulama, sada ni roha i asa tung tarbarita, sahat ro di bariba, rohanta gabe sonang, luhutna do ture. Uli do, uli do, sada ni roha, sai sonang, sai sonang, tu na martua, tarsongon, tarsonang, ditobus Tuhan, ulu, ulu, leleng ngolu, tapuji, Tuhanta, tapuji, Ibana, tapuji, goarna, goarna i. Anggiat ma, anggiat ma hita margogo, mangula lomo ni rohana i. Antong tapuji ma Tuhanta Jesus i, antong tapuji ma goarna i. Anggiat ma nian tongtong dipargogo, mangula lomo ni rohana. Luar biasa. Bapak, Ibu, saudara-saudara penonton, kawula muda patut diberi jempol kepada mereka, jempol sebanyak-banyaknya. Ayo, mari saling mendukung. Hamu angka naposo bulung, di dia pe taho, di desa ini, desa di Siabalabal Sada, Sipahutar, negeri Sipahutar yang terkenal dengan nenasnya. Di desa Nenas ada ternyata suara emas. Jumlah KK di gereja ini hanya 75 kepala keluarga. Alai tabereng ma, torop ni nasida ni. Asa hira naung maratus, na hira naung huria 200 KK. Hanya 75 kepala keluarga, tetapi remaja naposo bulungnya adong do sadia 30 halak lobi. 50 halak. Nah, alai songon on jo. Ai, na piga seragamuna, baju seragamuna? Sada dope baju seragamna. Alana sada i dope baju seragamna, bereng ma, gabe marragam-ragam ma. Karena itu penonton, pangaranto, hamu angka na di pangarantoan, mari tetap mendukung, membangun desanya, bangun huriana. Di na maringgas nasida di na marminggu, memuji Tuhan, di punguan remaja naposo bulung, ringkot do asa seragam nasida. Tongos hamu ma jolo. Bakal pe taho ate. Naung jadi pe taho lengkap. Manang uang jahitna dohot uang bakalna pe tongos hamu, pola ma sadia i ate. Mari, mendukung gereja ini boleh. Bapak Ibu Saudara-saudara yang terpanggil hatinya untuk mendonor, khususnya naposo bulung, boleh kirimkan dananya ke nomor rekening yang tersedia di deskripsi channel Palito na Metmet, nomor rekening HKBP Parsaoran Nauli. Adong rekening naposo bulung, na adong dope ate? Adong rekening ni huria? Adong, Amang. Nah, boleh mengirimkan sumbangannya ke nomor rekening HKBP Parsaoran Nauli. Nah, Bapak Ibu Saudara-saudara, mari kita dengarkan salam dari Desa Nenas dengan suara emas. Ya, silakan. Oke guys, kami dari Desa Nenas, Desa Siabalabal 1, khususnya HKBP Parsaoran Nauli. Kami remaja naposo bulung HKBP Parsaoran Nauli mengucapkan selamat Hari Natal dan Tahun Baru 2024. Salam selalu, sukses, sehat selalu. Amin. Mantap. Ya, oke. Baik, dadah.